Ça l'outonne. Oh, ouais. Ah, Mortigou. Mais voilà ce Mortigijin. Mortou. Ok, bon, ah. La problème est ça, c'est qu'il y a voilà ce comme si filmi, mi chiam devas premi la boutonon pour comme si filmi. Sed la butonone, ça c'est Minecraft. Domine de, mi devas iom atenti pri io alia. Kaj kelkfoje okazas ke monstro ek atakas min. Nu, mi esperas ke mi ne detruis vian orelojn. Tiu creepero estas iom danĝera, do mi volas mortigi ĝin. Kaj mi fakte iris tien, ĉar mi pensas ke mi jam montris tion al vi. Tio estas la rusa e montoi de Biman, sed mi neniam usis ĝin. Do en tiu epizodo, jen la celo, mi volas uzi tion. Kaj se restas al mi iom da tempo, mi povas viziti la kelkajn domojn kiuj troviĝas ĉi tie, ĉar mi pensas ke Builder of a Cake faris kelkajn domojn. Do, oh, tiu loko. La cheval metejo. Horse Park. Et ça se bonnet qui qui existe à Stiel, mi a chevalo ne héros trop fort. Do, mi nun havas charon, dankon por la charo, Arctum, kaj nun mi vizitas tiun lokon. Do, mi supozas ke tio estas la komenco, ĉar ĝi estas la enirejo. Do, logike ĝi estas la komenco. Ĉu mi devas iri tiel? Mais peut-être qu'on ira style, genre là, plus rapide que les autres. Waouh, tu odies comme une sagesse. Oh, tu auras halté. Ok, yo. J'ai un aspect mi fouchi, c'est yo. Ah, ne, fait que tu es normal, c'est qu'on ira style. Et tu vois, yo. Waouh, on y peut pas se vider la sable de la jaune très bonnet, tu dis. Et ça, c'est la morto. Tu vois, ils assassinent de la morto. Mais voilà, c'est morti. Guys, tio estas iom nekomprenebla. Eble mi devas rapide ŝanĝi la ĉaron. La iri sur alia ĉaro. Sed jen la vizaĝo de Biman. Kaj tiu foje eble mi iras sufiĉe rapide por... Jes, mi trapasis. Kaj... Oh. Tio estas la fino verŝajne. Ah ne, tio ne estas la fino, tio estas tre bone farita. Que l'IA, j'ai ça, c'est fini. C'est à ça, ça y a la ferroille. Mine iris en la visage de la morto. Do eble estas alia relo kiun mi devas uzi. Do eble mi devis atendi Biman por qu'il éclaire quoi mi quel tio funcias. C'est mine vidis lin de multi tagoi. Et puis charge li connecti chasne sam ne sam tempe kiel mi. Do, estas tiu dua relo. Mi supozas ke tiu ne iras je la sama loko. Sed tio ne estas ŝaltita, ĉu ne? Kie estas la butono por ŝalti tiun? Tio estas ŝaltita. Do, eble mi komencu de tie. Do, mi uzas nun la duan vojon. Nun mi usas la trian voyon. Kia estas la tria? Komen en la tria. Yay! Oups. Mi puŝas. Mi esperas ke mi rajtas fari tion. Mi tre ŝatas ke estas arbo meze de tiu rusa montoj. Rusa monto. Yeah, finfine. Ĉu vi jam uzis verajn rusajn montojn? Ĉar kutime estas la parto ke ĝi altiĝas, ĝi estas tre malrapida kaj subite ĉio iras tre rapide suben kaj ĉiu homo levas la manon. Mi fakte ne tre ŝatas fari rusajn montojn en la reala vivo, ĉar mi ĉiam malsaniĝas. Do eĉ kiam ĝi ne estas rusaj montoj, kelkfoje mi malsaniĝas. Non, non, mi voilà aussi la lastan. Ah, mine morto, c'est faire shiny. C'est nous. Yes, mi usas la arbonne. Kai. Ah. V. Do,
mi fiascis, nous ne gravas, mi verŝajne trovos la metodon. Do, tio iras supre. Tio estas ŝakita, bone. Wow, mi eliras de la morto. Oh, fakte tio estas la komenco. Ok, do mi komencu de tie. Yay! La morto manĝis min. Kaj nun mi iras el la buŝo de Biman, mi ne estas manĝaĵo. Kaj mi iras tie, kaj tio verŝajne estas la fino. Oh, eble tie estas la komenco. Wow! Wow, tio estas, mi estas tre alta. Kaj tiuj aferoj kaj ĝi. Je ne sais pas recte linea, chaînas. Et en pirate, je me juste falis. Oh, tu vois, verrez, ça, ça plaît intérêt à Voyo. Tu vois, Voyo. C'est de. Et si Sparto, qui est si chalti, ta mille blé, mille débit chalti, jeans, elle m'est trop vis la chalti. Ok, bon, et tu vois, ça, c'est tout fiché à Mouza. Charo. Bonnet. Quand il nous. Nous, mi voilà, visite. La domoin qui une construis builder the cake car il ne faris tiom antaŭ multe da tempo ĉar tiuj domoj estis estas novaj do kiel lastfoje estas la tiu nigra griza turo sed nun kiam mi filmis tiun videon mi pensas ke tiuj domoj ne ekzistis estas nun kelkaj domoj ĉi tie kaj antaŭ tiuj domoj troviĝas tiu ŝtono, la vendejo de Builder of the Cake. Nu, la problemo estas ke Builder of the Cake ne estas ĉi tie. Do mi povas konsulti la aferojn kiujn li havas, sed mi verŝajne ne povas preni ilin. Ŝajnas ke nur estas karotoj, vendaĵo de la semajno, melonoj, fruktoj, tritiko. Do ĝi estas la butico la vendejo por aĉeti la bazajn aferojn por vian manĝaĵoj sed neniu laboras ĉi tie do se vi ludas al la servilo Esperamondo provu loĝi ne fakte ne loĝi sed uzi tiun domojn ĉar nuntempe estas nur kvar homoj sed imagu ke la servilo tre famiĝas kaj ĉiu tiam estas almenaŭ dek dudek ludantoj. Imagu ke la servilo havas cent ludantoj. Tio estus la plej mojosa Esperantujo. Kaj ĉiam estus homoj kiuj estus aktivaj. Estus kvazaŭ oni havus realan landon. Do, ekzemple en Francujo oni parolas la francan, do en kiu lando oni parolas Esperanton, en Esperamondo. Ok, do estas prezoj. Mi pensas ke Arctum iom montris al mi ke estas loko kie oni povas aĉeti aferojn, sed mi ne sufiĉe esploris tion, do mi ne povas montri ĝin al vi. Tio ŝajnas esti alia vendejo. Kaj tie estas besto. Privata, jes, privataj kestoj, tio estas grava. Kaj tio estas la ĉevalo de Biman. Bone. Kai tio ŝajnas esti minejo. Sed estas nenio. Do eble li ankoraŭ estas konstruanta tiun lokon. Do mi revenas nun al la vilaĝo kaj mi profitas de la tempo kiu restas por viziti tiun lokon. Do tiu loko fakte estas labirinto. Ĝi estas loko kie la celo estas ne perdiĝi. Kai la loco estas compreneble tre perdiga. Do mi pensas ke ĝi povas esti amuza, sed mi ne ŝatas tian ludon kie mi rapide perdiĝas. Kai ĉevalo. Mi prenas la selon. Ĉar mi timas ke mia ĉevalo iras tro for, mi ne retrovas ĝin kaj mi perdis la selon. Bonvenon al la labirinto. Mi ne scias ĉu ekzistas kesto por la homoj kiu trovis la elirejon de la labirinto, sed se ĝi ekzistas, povas esti ke homo jam prenis ĝin.
Do estas tekniko en labirintoj kiu konsistas el ĉiam sekvi la saman muron, do la tekniko de la dekstra aŭ la maldekstra muro. Do mi nun faras tion. Ĝi povas esti la plej longa metodo, sed se vi ĉiam sekvas tiun regulon, vi neniam perdiĝos, ĉar se vi volas eliri, vi simple devas fari la saman aferon. Do nun mi sekvas la dekstran muron, kaj se mi volas eliri, mi simple bezonos sekvi la maldekstran muron. Gis kiam mi atingos la elirejo. Do fakte, ekzemple se mi antaŭeniras dum 10 minutoj, mi devos mal antaŭeniri dum 10 minutoj por ekzakte trovi la lokon de kie mi venas. Nu, tio funkcias se ne estas etaĝo, sed mi timas ke estas pluraj etaĝoj, do se tio okazas, mi diros ke se mi vidas... Ah jes, mi ne scias. Fakte jes, tio facilas. Se estas nur se la ŝtuparo estas nur inter du etaĝoj, se oni estas malsupre, oni devas iri supren. Se oni estas malsupre, oni devas iri malsupren. Sed se la ŝtuparo estas je tri etaĝoj, estas pli malfacile si kion oni devas sekvi. Do. Nu, mi eĉ ne certas ĉu estos io je la fino. Oh, fakte, ĉu mi sukcesis? Ĉu mi sukcesis? Oh, eble estas pluraj etaĝoj. Indas kontroli, kaj jen la ĉevalo. Ŝajnas, ke estas pluraj etaĝoj, do mi ne trovis fakte la solvon. Mi nur restis je la unua etaĝo, mi ne bonas je tio. Sed se vi volas provi, provu. Ĝi simple estas tie estas la aperejo kaj tie estas la labirinto. Do se vi volas provi, simple aliĝu al la servilo kaj ĝi tuj estos disponebla. Do dankon pro via spektado kaj mi esperas ke vi respektos min pli poste en alia epizodo. Ĝis!